Шьҭарнахыс анхаҩцәа раалыҵ аҳәаа анҭыҵ иганы аҭира аҭаххаӡом. Дара ршәырқәа рыдыркылалоит Ԥшьаԥа аусура иалаго Аԥснытәи ацитрустә шәырқәа реилахәыраҿы. Здесь 16, как его, линий, это которые линии именно автоматическая засыпка. Вот второй этаж, почему мы будем строить, со второго этажа с той стороны коробка падает, она автоматом подъехала, вот здесь. Ванна высыпала, 9,5 килограмм ровно высыпала, всё, борт этот открывается, или ящики пошли дальше, всё. Убри аан анхаҩы ихала ибзиоу ибааԥсу ҳәа ашәыр аилыхра далагаӡом, уи аус аилахәыра ахахьы иагоит. Аалыҵ ахәԥса анхаҩы иҭахызар, икартахь иахырыԥхьаӡалалоит, мамзаргьы напынҵа ирҭалоит. Нашему покупателю, российскому покупателю, очень качественная, знаменитая продукция абхазские мандарины, они будут поступать в максимально короткие сроки после вызревания. То есть будут рады дети. Ну, Нового года без абхазского мандарина, да, никто из нас не представляет. Мандарина нет, Нового года нет. Этот процесс выстроен благодаря финансированию, финансовой помощи страны Российской Федерации. И очень хотелось бы, чтобы таких проектов на территории Абхазской Республики было как можно больше. Чем больше будет таких предприятий, тем сильнее будет экономика страны, будет больше рабочих мест высокооплачиваемых, больше будет налогов, больше будет, значит, расходной части ремонта школ, детских садов, дорог и других решений, от которых ждёт население. Аилахәыра аиҳабыс дамоуп Алик Минасиан. Иара иҭааз асасцәа аилахәыра аҩныҵҟа аныҟәарақәа рзеиҿикааит. В сентябре уже будет здесь собраны две линии. В этой стороне будет отжим прямой линии, а на той стороне будет уже полностью горячий розлив натурального 100-процентного мандаринового сока. Вы в стекло? Да, только в стекло. Нет, в пластик мы даже не рассматриваем, мы сразу в стекло. Аԥснытәи ацитрустә еилахәыра шықәсык 20 000 тонн мандарин аус адулара алшоит, амандаринтә ӡы 3000 литра аунашьҭлоит, аԥаҭлыка иҭарҭәало акәзар, 2 миллион цыра. Осталось собрать только две линии. Первая линия, самая основная, вы видите, уже собрана калибровочная линия. Вторая линия уже, в принципе, приехала. Скоро, через 2 недели, где-то 3 недели, приезжают мастера и полностью будут осуществлять сборку второй и третьей линии. На новом предприятии, как правило, здесь будет большинство, основная часть — это разнорабочие люди. Какая-то часть здесь будет небольшая, это инженеры, айтишники, потому что вся линия современная, она практически компьютерная. Будет работать лаборатория, лаборанты у нас будут свои, технолог будет у нас свой. И механики, наладчики. Проверка продукции будет осуществляться через лабораторию. Вся продукция будет проверяться лабораторией. Мы воспользовались льготным кредитованием. Российская Федерация нас кредитовала около 957 миллионов рублей. Плюс мы свои собственные средства, около 137 миллионов, задействовали свои собственные средства. Аџьармыкьаҿы аҭахра ҟалар, амандарин ацәаҳәаҿы еилыхны, акәалаԥқәа ирҭаҵаны, машьынала адәықәҵара ргәы иҭоуп, архьшәашәагақәа рахь инамгаӡакәа. Убасгьы аусбарҭақәа ацитрустә шәырқәа ҳамҭас иархәарц рҭаххозар, рнаплакы ахьӡынҵаны ирзеиқәдыршәалоит. Абри анхацәа зызгәаҟуа, дара абри астандарт иақәымшәо икарыжьу апродукциа убри ирҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит. Ну, ишгәашәҭаз еиԥш, ари анаплакы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра инақәыршәаны абри альгот змоу абанкқәа иҟарҵаз, нас аԥара иазоурыжьыз ала идыргылаз наплакуп. Ауаҩы наҟ агара злымшо зегьы убра инаганы рпродукциа ибзиоума, ицәгьоума, зегьы убра иаларҵон. Иуҭиуа апродукциоуп, иаанхо ауп, иаанхо маҷӡам, ауаа абри хықәкыс иаҟаз абри ауаа ирцәыӡуа апродукциа ирҭиртә еиԥш. Убри изы анаплакы нас ахықәкы нагӡартә еиԥш иҟоуп. Анкьа анхаҩы иаалыҵ ицәыбжьысуазҭгьы, уажәшьҭа уи аԥара алаҟаиҵалоит. Афаразы ихәарҭа, астандартқәа ирықәымшәо амандарин аӡәӡәарҭахь инаргалоит, анаҩс еиладыршлоит ашәырӡ алхразы. Иара ҭарҭәалоит асаркьалых. Аилахәыраҿы ашәырқәа аус рыдырулалоит 150-ҩык аусурахь ирго ауаа, ҩ-сменак ҟалоит. Аҭыԥан архьшәашәагақәа фба аус рулоит аалыҵ аҵәахразы. Еиқәыршәоу амандарин рышьҭлоит атәыла анҭыҵ, амандаринтә сок акәзар, уи ахәҭак Аԥсны ирҭийлоит. Аилахәыра аартра алыршахоит аԥҵарамза 5 рзы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Аелита Арутиуниан, Давид Ҳашыг, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.